အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ အခု အသံလွှင့်ချက်မှာတော့ လေလှိုင်းကနေ ထုတ်လွှင့်သွားမယ့် လေလှိုင်း ဖက်ဒရယ်တက္ကသိုလ်အကြောင်းကို မိတ်ဆက်ချင်ပါတယ်။ ဤတက္ကသိုလ်သည် ဒီမိုကရေစီလှုပ်ရှားမှုတွင် ပါဝင်နေသည့် မြန်မာကျောင်းသားများ၏ စိတ်ကူးဆန္ဒများကို အကောင်အထည်ဖော်ရာမှ ပေါ်ပေါက်လာခြင်းဖြစ်သည်။ စစ်ကောင်စီနှင့် မပူးပေါင်းလိုသော ကျောင်းသူကျောင်းသားများ၊ ဆရာဆရာမများ၊ စစ်ကောင်စီဖိနှိပ်မှုအောက်မှ ပြည်သူများအတွက် ဤနေရာသည် စာသင်ခန်းပြင်ပမှ သင်ယူစရာနေရာနှင့် နည်းလမ်းတစ်ခုဖြစ်စေရန် ရည်မှန်းပါသည်။ တောင်ပေါ်မြေပြန့်အနှံ့မှ မြန်မာလူငယ်များနှင့် ကိုက်ညီမည့် အသိပညာ၊ အတတ်ပညာမျိုးစုံ ပေးနိုင်မည့် သင်ခန်းစာများ ဤနေရာတွင် ပေးဝေနိုင်ရန် ပြင်ဆင်ထားပါသည်။ မြန်မာ့ဒီမိုကရေစီလှုပ်ရှားမှုနှင့် တစ်သားတည်းရှိမှုကို ပြသည့်အနေနှင့် ကမ္ဘာအနှံ့မှ ပညာရှင်များ၊ စာရေးဆရာများ၊ အတွေးအခေါ်ရှင်များက ဤနေရာမှ စာသင်ကြားကြပါမည်။ မိုဘိုင်းဖုန်းပေါ်သို့ download လုပ်နိုင်မည့် အသံ၊ အရုပ်၊ စာကိုအခြေခံမည့် အွန်လိုင်းသင်ခန်းစာမျိုးစုံကို ဖန်တီးပေးနိုင်ရန် မျှော်လင့်ပါသည်။ မြန်မာပြည်တွင်းမှ ကျောင်းသားများနှင့် ပြည်သူများအတွက် သင်ခန်းစာများကို ရေဒီယိုနှင့် ဝက်ဘ်ဆိုက်များမှတဆင့် ထုတ်လွှင့်သွားပါမည်။ လွတ်မြောက်နယ်မြေများဖြစ်သည့် ကချင်၊ ကရင်၊ မွန်၊ ရှမ်း၊ ကရင်နီနှင့် ရန်ကုန်၊ မန္တလေးစသည့် မြို့များတွင်ရှိသော ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရ တက္ကသိုလ်များနှင့် ပူးပေါင်းကာ ကျောင်းသားအချင်းချင်း သင်ကြားမျှဝေရေး အစီအစဉ်များကို လုပ်ဆောင်သွားမည်ဖြစ်ပါသည်။ အသံနှင့်သင်ခန်းစာများကို ရေဒီယိုလေလှိုင်းများမှ အသံလွှင့်ပေးခြင်းအားဖြင့် ပြည်တွင်းမှ အင်တာနက်မရသူများအတွက် အဆင်ပြေစေရန် ရည်ရွယ်ပါသည်။ အင်တာနက်ရှိသူများအနေဖြင့်လည်း ဖတ်ရှုရမည့်မှတ်စုများကို download ဆွဲချပြီး အင်တာနက်မှန်မှန်မရသော်လည်း သင်ခန်းစာများကို လေ့လာချင်စိတ်ရှိသူများထံသို့ ပို့ပေးလိုက ပို့ပေးနိုင်ပါသည်။ ဤမှတ်စုများမှာ ရေဒီယိုမှလာသော သင်ခန်းစာများနှင့်တွဲ၍ သုံးရန်ရည်ရွယ်ပါသည်။ ပထမအဆင့်အနေနှင့် www.federaluniversity.org သို့ အရင်သွားပါ။ အတိအကျ စာလုံးပေါင်းကတော့ www.federaluniversity.org။ ရေဒီယိုနားထောင်ရင်း အသုံးပြုရမည့် စာရွက်စာတမ်းများကို ဒီဝက်ဘ်ဆိုက်တွင် တင်ပေးသွားပါမည်။ အင်္ဂလိပ်ဘာသာနှင့် အသံလွှင့်ထားသော သင်ခန်းစာများအတွက် မြန်မာဘာသာ သင်ကြားချက်မှတ်စုကို သင်ခန်းစာ ရေဒီယိုမှ မလွှင့်ခင် ဝက်ဘ်ဆိုက်ပေါ်တွင် ကြိုးစား၍ ကြိုတင်တင်ပေးသွားပါမည်။ မြန်မာစကားဖြင့် သင်ယူရသည်မှာ ပိုပြီးအဆင်ပြေပါက ဒီမှတ်စုများကို သင်ခန်းစာမလွှင့်ခင် ကြိုဖတ်ခြင်းဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ သို့မဟုတ်လည်း နားထောင်သည့်အချိန်တွင် သင်ထောက်ကူအနေဖြင့်သော်လည်းကောင်း သုံးနိုင်ရန် ရည်ရွယ်ပါသည်။ သင်ခန်းစာတစ်ခုတည်းကို မနက်တစ်ကြိမ်၊ ညတစ်ကြိမ် ကြိုးစား၍ ထုတ်လွှင့်သွားပါမည်။ အချို့သင်ကြားချက်များမှာ အခန်းဆက်မရှိ၊ ၎င်းပို့ချချက်တစ်ခုတည်းကို နားထောင်ရုံဖြင့် လုံလောက်သည်။ အချို့သင်ကြားချက်များကိုမူ အခန်းဆက်များနှင့် ထုတ်လွှင့်သွားပါမည်။ ခေါင်းစဉ်တစ်ခုတည်းအတွက် ပို့ချချက်ပေါင်းများစွာရှိပါက မြင်သာထင်သာအောင် အမှတ်အသားပြုသွားပါမည်။ ပို့ချချက်အားလုံး၊ အသံဖိုင်နှင့် မှတ်စုများအားလုံးကို ဝက်ဘ်ဆိုက်တွင် အချိန်မရွေး ရယူနိုင်ပါသည်။ အချို့သင်ခန်းစာများ၊ အထူးသဖြင့် အသံသာမက အရုပ်ပါလိုအပ်သော သင်ခန်းစာများအတွက် ရုပ်သံဖိုင်များကိုလည်း တင်ပေးသွားပါမည်။ သင်ခန်းစာအနှစ်ချုပ်။ ဤသင်တန်းတွင် မြန်မာ့သမိုင်းနှင့်ပတ်သက်သော ရုပ်နန်းပုံပြင် သို့မဟုတ် မုဒသမိုင်းငါးခုကို ခြုံငုံဖော်ပြထားပါသည်။ ကျောင်းသုံးစာအုပ်များနှင့် နိုင်ငံပိုင်မီဒီယာများတွင် ကာလအတန်ကြာ ထပ်တလဲလဲဖြင့် ဖော်ပြထားသော ကျွမ်းကျင်ပိုင်နိုင်ပီစွာ ဖန်တီးထားသော ဇာတ်ကြောင်းများသည် အစိုးရ၏ဝါဒဖြန့်မှုကို သံသယရှိနေသူများကိုပင် လွှမ်းမိုးနိုင်စေမည်ဖြစ်ပါသည်။ ပထမအပိုင်းတွင် မြန်မာနိုင်ငံနှင့် ကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှာ သမိုင်းသင်ရိုးညွှန်းတမ်းကို နိုင်ငံရေးလက်နက်များအဖြစ် အသုံးပြုခဲ့ကြပုံအကြောင်းကို ဖော်ပြသွားပါမည်။ အခြားသောအပိုင်းငါးပိုင်းသည် ဤရုပ်နာမ်ပုံပြင်သမိုင်းငါးခုကို မည်ကဲ့သို့ဖြစ်ပေါ်လာကြောင်း၊ မည်သူကအကျိုးရှိကြောင်း ဆန်းစစ်ခြင်းဖြင့် ဤရုပ်နာမ်ပုံပြင် သို့မဟုတ် မုသာသမိုင်းငါးခုကို ဖော်ထုတ်ရန် အဓိကအရင်းမြစ် စာရွက်စာတမ်းအချက်အလက်များကို အသုံးပြုတင်ပြသွားမည်ဖြစ်ပါသည်။ 1၊ တိုင်းရင်းသားအားလုံးသည် ဗြိတိသျှကိုလိုနီမကျရောက်မီ ဗမာတို့၏အုပ်ချုပ်မှုအောက်တွင် ပျော်ရွှင်စွာစည်းလုံးညီညွတ်ခဲ့ကြသည်။ 2၊ မြန်မာနိုင်ငံတွင် တိုင်းရင်းသားလူမျိုးရှစ်မျိုးနှင့် ဌာနေတိုင်းရင်းသား 135 မျိုးရှိသည်။ 3၊ ပင်လုံစာချုပ်တွင် တိုင်းရင်းသားအားလုံးစည်းလုံးညီညွတ်ရန် သဘောတူညီခဲ့ကြသည်။ 4၊ မြန်မာနိုင်ငံသည် ဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံဖြစ်သည်။ 5၊ 1962 ခုနှစ် စစ်တပ်အာဏာသိမ်းမှုသည် တိုင်းပြည်ပြိုကွဲခြင်းမှ ကာကွယ်ရန်လိုအပ်ပါသည်။ Ngai hpe sara tsun dan ai n teng n man ai lam ni, daw 2. Koloni ten na shawng de, Myen mung kata hta apyaw sha baw sang ni yawng zinlum nga ma ai ngu ai maumwi. Dai ni Myen mung labau na mying gumhkawng dik ai maumwi langai hpe ngai jahta dan na re. Na a hpa a tsang masat jawng laika buk kaw na laika daw mi hpe hti let hpang mat wa na re. Ngai kaw nga ai laika buk kawpi gaw 2800 e dip shapraw ai re. Myen mung hpe shanhte zing la kau ai nna, English ni gaw layang ga hte bum ga ngu nna shamying let, Karan ginhka up hkang lai wa sai re. Bum nga masha baw sang ni hte layang ga nga ai ni gaw, munghpawng Myen mungdan a amyu shada da rai tim, English ni gaw amyu hte makam hpe hkan nna Karan ginhka kau nga ai. Ndai lam hku nna English asuya gaw myu baw sang shada da chye na shut na hku galaw let, zinlum lam hpe jahten kau nga ai. Ndai laika daw kaw jaw ai nkau mi nga ai. British ni gaw kaga shanhte a koloni shara hkan galaw ai zawn, Myen mung masha ni hpe myit zinlum nna, gumlang wa ai lam n byin wa na matu Karan ginhka ai policy hpe jai lang ai gaw jaw nga ai. 1948 ning hta British asuya magam gun rai nna, Myen mung kaw bungli galaw lai wa ai John S. Furnivall a laika buk rai nga ai Colonial Policy and Practice kaw mung, ndai lam hpe ka da nga ai. Shi tsun ai hta, British policy gaw shanhte a matu sutgan ni hpe shup la na matu, mungdan a masha uhpung hte seng ai ni hpe jahten kau ai hte, nnan ni hpe shalat kau shangun nga ai. Ndai lam hpe mahta nna, 2002 ning hta ka da ai US labau sara Mary Callahan a amyu hte up hkang ginra ni hpe garan nna up hkang ai lam gaw, ya ten du hkra byin nga ai mung masa, sut masa hte up hkang ginra, up hkang ginhka ai lam ni hpe byin shangun nga ai. Mungkan majan langai kaw nna 1948 ning du hkra nga lai wa sai Karen, Kachin hte Chin amyu ni sha law law shang lawm tim, Myen amyu nkau mi sha lawm ai British woi awn ai hpyen dap gaw, ndai lam hpe grau nna jaw shangun nga ai. Rai tim, British wa Myen mung na baw sang ni hpe Karan ginhka shakut lai wa ai gaw, koloni shawng ten na baw sang ni yawng zinlum nga ai ngu lachyum n rai nga ai. Hkawhkam ni gaw shanhte n-gun ja dik ai ten hta, dai ni Myanmar ngu ai shara hta e shanhte madu ai ngu tsun lai wa sai. Rai tim, yawng hpe gaw kadai mung n lu up hkang ai. Dai ni na Myen mung ga sumla kaw e n rawng ai moi na hkawhkam mungdan ni mung nga ma ai. Mon, Myen, Sam hte Rakhine ni yawng gaw hkrit hkam ai hkawhkam mungdan ni hpe n bung hkat ai sara hkan gaw gap lai wa sai re. British gaw ginhka nna up hkang lai wa tim, dai ni na jawng laika labau hta sha shangam da hkrum ai lam langai gaw, Myen mungdan a mungdan jarit ginra hpe ngang grin hkra galaw da ya lai wa sai re. Na hpa gaw Myen ga shaga ai hte Buda makam rai nga ai Myen hkawhkam ni a n-gun ja dik ai Myen mung empire masum a lam jawng laika kaw madun dat ai. Tsang manga jawng laika gaw Anawrahta a lam tsun dan ai gaw, Anawrahta up hkang hpang ai ten hta, Mon ni gaw dingda de, Sam ni gaw sinpraw de, Rakhine sinna hpang de, seng ang ai hku up hkang taw nga ai. Hkawhkam Anawrahta gaw dai zawn chyam bra taw nga ai lamu ga ni hpe zinlum na matu ra sharawng nga ai. Ndai laika ga yan hpe yu yang, Myen mung gaw moi kaw na nga taw nna, ga garan chyam bra nga ai, ngu ai zawn lachyum rai nga ai. Tim, dai lamu ga ni yawng zinlum lai wa ai ngu ai gaw tengman ai lam n nga nga ai. Grau nna gaw, Anawrahta wa shi majan gasat nna zing kau ai gaw, dai shara na masha ni law law wa shi hpe hkap la ai, shing n rai, shi hte zinlum mayu nga ai, ngu nna n mai hkam la da nga ai. Dai ni SAC gaw, Myen mung ting hpe daru magam shi kaw nga ai ngu aja wa tsun tim, rai tim, anhte yawng chye ai hte maren, masha law law wa shi hpe ninghkap nga ai. Mungdan na shara nkau hpe shi n madu lu nga ai hpe mung anhte chye nga ai. Lai wa sai shaning tsa jan na masha ni a hkam sha lam hpe chye lu na matu, madun da ai sakse sakgang ni hpe tam yu na yak hkak ai. Ndai lam ni hpe hpang daw de tsun na rai nga ai labau kaw shangam kau da lam nkau mi rai nga ai. Rai tim, Myen mung hkawhkam ni a prat hta mung ndai zawn sha byin na hpe shadu ai. Nkau mi shanhte hpe ninghkap lai wa na re, Anawrahta wa shi madu ai ngu tsun ai lamu ga rai tim, teng sha shi n madu ai shara ni mung nga lai wa na re. Hpyen majan je ai hte zinlum ai gaw n bung nga ai. Shing re ai majaw, dai ni anhte chye da ai Myen mungdan, Myanmar hpe shi zawn zawn Myen hkawhkam ni zinlum lai wa ai ngu ai gaw n jaw nga ai. Ndai lam ni hpe grau nna chye na na matu, moi prat na aten hpe hpaji ninghkring ni hkaja da ai sakse ni mai yu nga ai. 1989 e O. W. Walter ngu ai British labau sara gaw, Sinpraw dingda Asia labau a mung masa hpe htawn madun na matu, Mandala Kingdom ngu ai ga shadawn hpe shapraw dat ai. Mandala ngu ai gaw, Buddha hte Hindu makam ni a matu ahkyak nna, ka-ang htap hte shinggan htap lahkawng rawng ai, wang wang re ai sawn hpan kumla rai nga ai. Walter tsun ai gaw, moi lai wa sai ten ni hta, mungdan ni gaw dai ni na zawn masat shadaw n nga nga ai. Moi na mungdan shada da masat shadaw ni gaw galoi mung galai shai taw nga ai. N bung hkat ai empire ni a masat shadaw ni gaw kahtap kalap rai nna, up hkang ginra ni gaw galoi tim galai shai taw nga ai. Hkawhkam a daru magam gaw mungdan a muklum, ka-ang mandala mare kaw n-gun ja dik rai nna, empire na jarit ginra mandala a shinggan htap hkan gaw gawng kya dik nga ai. Makau na rai ni hpe mung n-gun ja dik nna, tsan ai kaw na rai ni hpe mawng n-gun n ja ai, hpri saraw shing n rai magnet zawn rai nga ai. Hkawhkam ni gaw n-gun ni hpe hta la na matu, kang hta ai ni hpe dat ai zawn shing n rai, hpyen la ni hpe dat nna, hkawhkam wang na htingnu ni, lam ni, gap shachyaw na matu, masha ni hpe lahkawn ai zawn ni galaw ai. Rai tim, masha ni tsan tsan kaw nga magang, hkawhkam na ahkang aya yawm magang rai nga ai. US labau sara James C. Scott gaw moi prat sinpraw dingda Southeast Asia kaw nga lai wa ai masha ni gaw, ahkung hkan se hte hkawhkam na matu bungli galaw ai lam ni hpe koi na matu bum ga shara de makoi lai wa sai re nga ai. Ndai masha ni gaw, kaba la ai empire ni a npu kaw nga na malai, shanglawt ai hpe sha ra sharawng ai hpe shanhte a lailen hte madun nga ai. Na a hpa kaw e, Myen hkawhkam empire kaw masha yawng hkra grai kam shang lawm nga ai ngu ai hpe madun na matu sakse n nga nga ai. Dai re ai majaw, shanhte gaw sut su nna, sut su nna, mung up hkang ai mungdan ni hpe, mungdu ni hpe madun dan nga ai. Na a hpa a jawng laika buk kaw Kyansitta a lam ndai hku ka da nga ai. Kyansitta gaw Mun, Myen, zinglum lam hpe ningshawng jaw lai wa sai. Mun amyu ni gaw mungdan kata kaw n-gun ja dik re ai hpe shi chye nga ai. Mun amyu ni hte Myen amyu ni masa n htuk yang, hkawhkam mungdan gaw simsa lam lu na n re. Dai majaw shi gaw Mun, Myen, hkuhkau lam hpe ningshawng wa ai. Mun hpaji chye ni hpe ahkyak ai hkringman aya ni jaw nna, Mun laika hte htunghking hpe ningshawng tawn da wa ai. Shi gaw Mun hkaw seng shayi Hkyin U hpe hkawhkam jan shatai nna, Mun htunghking hte maren shi a kasha hpe hkawhkam hkringhtawng shatai lai wa sai. Kyansitta hpa majaw dai hku galaw ai hpe na a hpa ni ka da ai lam gaw hkrak teng nga ai ngu nngai n shadu ai. Lama na teng ai nga tim, ndai lam kaw shangam kau ai lam ni law law lawm nga ai. Hkaw seng shayi shadang n re ai yu maya masha ni gaw gara hku rai. Shanhte gaw Kyansitta shing n rai anawyahtha hpe sindan pa n jaw ga ai. Anhte dai ni chye na da ai zinlum lam ngu ai mung masa uhpung hkan shang lawm ai lam ni gaw, moi prat na gumchying gumtsa mungdan hte nhtan shai nga ai. Myen mung na kaga baw sang ni, gara hku dai aten hta sang lang dan ai hpe yu yang, asan sha chye lu ga ai. Korin hpaji dap na shapraw dat ai Tsang Shi jawng laika buk kaw gaw, Burma ngu ai shara kaw e anhte Karen amyu sha ni shawng du lai wa sai. Dai hpang kaga ni bai hkan wa ma ai. Sam ni, Myen mung lahta na Sam mung kaw e empire ni galaw de nhtawm, anhte manghkang nau n nga nga ga ai. Mun amyu sha ni, Myen mung lawu ga de gumchying gumtsa mungdan hpe galaw nna, anhte Karen amyu sha ni hpe dip sha lai wa sai. Hpang de e Myen hte Mun amyu ni shada da gasat hkat ai. Kalang lang Myen ni sum nna, kalang lang Mun ni sum ai. Jahtum gaw Myen hkawhkam Alaungpaya Mun ni hpe padang dip kau ma ai. De hpang kaw na, Myen gumchying gumsa ni gaw anhte Karen ni hpe matut dip sha lai wa sai re. Jawng laika buk kaw matut nna, ga madu gumchying gumsa ni gaw masha ni hpe mayam yam ai. Mayam ni gaw shanhte a hkauna hkan e bungli galaw ra nna, masha ni hpe shanhte a npu e dip lu dip sha galaw lai wa sai. Shanhte kaw ahkang aya arawng rawng nna, masha ni kaw n rawng nga ai. Ga madu ni gaw atsawm sha mu mu mai mai lu nga nhtawm, masha law law gaw matsan mayan re nga ai. Up hkang ai ni gaw tinggyeng myit rawng nna, galoi mung lamu ga nnan ni hpe lu mayu ai marang e shada da gasat hkat ma ai. Ndai jawng laika hpe yu ai shaloi, Myen amyu ni share ninghkring ngu shadu da ai ni gaw, Karen amyu sha ni a matu n bung ai ningmu hku mu ai hpe chye lu nga ai. Shanhte kaw e British colony hte seng nna n bung ai ningmu nga nga ai. Jawng laika kaw, British up hkang ai ten hta sasana ni a majaw Karen amyu sha law law wa Hkristan byin mat nga ai. Sasana sara ni gaw Karen amyu sha ni hpe hpaji chye wa na matu jawng ni gap ya ma ai, ngu ka da ai. Ndai jawng laika kaw gaw British hpe garan ginhka ai wa ngu n mu ai sha, shanhte hpe makawp maga ya let rawt jat lam ni hpe galaw ya ai wa ngu mu, mu nga ma ai hpe chye lu ai. Karen hpaji dap ni shapraw ai jawng laika gaw na a hpa ni hte n bung ai hpe chye lu ga ai. Rai tim, ndai kaw mung shangam kau ai ni nga nga ai. Karen shara kaw nga nga ai Hkristan n re ai kaga amyu sha ni hte Pa-o, Buddhist, shing n rai, Najaw, Hpu Karen ni hpe n jalawm ai sha, Hkristan Sagaw Karen ni hpe madung nna ka da nga ai. Lahkawng maga na jawng laika ni gaw maga mi de sha tsap nga ai. Rai timung, asuya jawng lung ai ni gaw Karen jawng laika kaw rawng ai lam hpe hti yu na matu ahkyak ai. Hpa majaw nga yang, na a hpa jawng laika kaw n lawm ai ni Karen jawng laika kaw lawm ai. Karen jawng lung ai ni mung dai zawn sha galaw ra na matu ahkyak nga ai. Lahkawng yan hpe hti yu nna, gara wa tim yawng hkra jaw ai lam n nga ai ngu hkam la let, hkum zup ai labau hpe anhte chye lu na re. Koloni aten na shawng de apyaw sha zunglum nga ga ai ngu ai labau gaw, majoi maumwi langai sha re ngu ai hpe ya anhte asan sha chye na sai. Anhte sa mayu ai Federal munghpawng gaw, gumchying gumsa myit jasat mungdan ni hku nna n mai sa nga ai. British ni gaw koloni a shawng ten na nga taw chyalu re ai hka garan taw ai lam ni hpe grau shadan dat ai hte, nkau hka garan ai lam ningnan ni hpe mung galaw lai wa masai. Shanhte gaw amyu baw sang ni hpe garan ginhka ai lam ni mung madung dat wa sai hte, dai a majaw, dai shara ni hta aten na na a matu akyu pru wa ai lam ni mung byin wa sai re. Ndai lam hpe du na lakjek daw ni hta bai jahta mat wa na re.